sing tuadi munyi. Adi dadi kurenan, dadi kurenan beli. Ageng pasuécan Hyang Widi. Pawiwahanan tar mamai. Janur kuning pinaka saksi. Jangkep iraga dados siki. Mangkin sampun pinaka bukti. Beli sayang kén adi, tresnan beli sing tuadi munyi. Adi dadi kurenan beli. Ageng pasuécan Hyang Widi. Pawiwahanan tar mamargi. Janur kuning pinaka saksi. Jangkep iraga dados siki. Iya, itu. Itu nanjung dulu, sambuk. Ya, iya. Kembali, kembali. Jani makadék ditu lagi. Jani makadék ditu lagi nyapu. Hei, kaki. Gedé gén. Tikul nang bulan pitung dina. Tikul nang bulan pitung dina. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, malarapan puniki duaning sangkalit niki kadi piayu lan Dut sampun mamargi kadi pabiakala kadi wau. Niki sampun kupasaksi majeng ring linggih prajuru sami. Titiang aturang suksma pisan ring kawéntenan linggih para prajuru. Sareng sami sampun prasida nodia sapisan kawéntenan genah ring aksamayang sareng sami. Duaning kadué banget malih menawi ring punyapa pradana setiap punika ring wilayah sareng sami. Adalah mungkin duaning pinaka upasaksi mangda wénten pinaka napi wastana penepas ring sajeroning pamargi puniki, kabaos penetes utawi kabaos dari pacang muputang bebaos, samane ring tetangga paduluan, inggihan asiki, inggihan kekalih malih jebos, rarisang mangda pinaka ngesahang pamargin puniki, durung jagi déjangan niki ring tanggal 27 menawi irika pasobiah. Mangkin badhe wénten kalian puniki adat lan negara utawi kenasionalan ring dinas, mangda puput pamargine sah ring sajeroning pamilihan gelang. Ngawit rahina puniki minakadi Ketut sareng Gusti Ayu sampun nganutin pamargi sang alaki rabi manut dresta lan agama ngriki ring Taman Adat. Dadosne purun sampun titiang pacang minakadi ring rereh kadi raos mangkin sah sampun pamargin sampun. Dadosne titiang nénten akéh matur, kirang langkung ngiring aksamayang tur ampurayang titiang matur. Om Santi, Santi, Santi. Wau sampun taler ring adat sampun kesahang pamargin Gusti Ayu sareng Patut. Nah, titiang saking kedinasan wantah taler mengikuti napi wastana adat puniki. Titiang nénten banget malih matur, duaning sampun sah ring adat, titiang ring kedinasan taler jagi ngesahang taler indik pamargi Gusti Ayu sareng Patut sané mangkin galah tanggal 11, ya, 11 Maret tahun 2019, indik Gusti Ayu sareng Pak Ketut sah sampun ring kedinasan. kedinasan, nggih. Wénten mangkin tunas titiang indik napi wastané lingga tangan sareng kalih. Taler orang tua sareng kalih. Nggih, wantah menika pidaging atur titiang, sineb titiang antuk. Kada ija tuh? Wah. Kada ija, Dék? Barusan tadi Bapak. Ija tuh, Bapak.